Сэбиэскэй кэмҥэ нууччаларга Владимир Мусорскай диэн бэйиэт дуу, бэйиэт буолбатах дуу, ырыаһыт эрэ дуу, ырыатыгар даҕаны соччото суох дуу диэн мөккүөр сүрдээх уһуннук баран турардаҕа. Ону бары бэккэ билэбит. Ону мин бу Битээлийгэ кини үс кинигэтин ааҕарым тухары бэйэм өрүү көрсө да сылдьан эмиэ этэр санааларым онно чугас буолааччылар. Кини да туһунан инник мөккүөр барыан сөп буолуо дии саныыбын. Бара да турар диэххэ сөп. Оттон кинигэттэн кинигэтигэр улам тупсан кэм тылга сыстан дуу диэххэ дуу, оттон Таатта киһитэ өһүргэниэ эбитэ буолуо тылга сыстан дииргэ. Гынан баран да кинигэтэ тылын өһө тубустар тупсан иһэр. Бастакы кинигэтэ холобура тылга өскө сыһыана соччото суох курдук көстөр этэ, ол рок музыкана чахчы баһыйар курдуга бастан туран музыка дорхооно диэн бэйэтэ даҕаны абытай баламат оҕостук этитэлиир кэмнэрэ баар буолар этилэр. Онтон дьиҥэр бу билигин биһиги литературабыт тосту мөлтөөн уонна чахчы төрүт айымньыбыт олоҥхоҕо сыһыаннаахпыт суох буолбут кэмигэр маннык суруйуулар биллэн туран наадалаахтар уонна дьиҥэр табаарыспын хомоппоппун куһаҕана суох кинигэ. Уонна бу кини бу маннык үһүс кинигэтигэр кэлбитэ оруннаах. Бу бэйэм үөрэх киһитэ буоларым быһыытынан үөрэхтэн туһаайан этэр буоллахпына, мин саныахпар айан үөрэҕэ диэн баар. Үөрэх диэн айан. Олохпут тухары айанныыбыт, араас культура быһыыларын, араас дьону кытта, араас түбэлтэни кытта көрсөбүт. Ол тухары наар сайдан, үөрэнэн, тупсан ити образование диэни сахалар үөрэх диэн сыыһа тылбаастыыбыт быһыылаах нуучча тылын образование диэн үөскээһин буолла. Биһи өйбүтүгэр санаабытыгар туох эрэ саҥа үөскээһин. Ол олохпут тухары үөскүү турар, онон олоҥхо диэн олох, киһи олоҕо олоҥхо. Хатаан олордоххо. Онон бу Битээлий тиһэҕэр бу бүтэһик кинигэтигэр тиийэн олоҥхоҕо тиийэн кэлбитэ уонна бу олоҥхо театрыгар Олоҥхо театрын идиэйэтигэр тиийэн кэлбитэ оруннаах. Онно мин санаабар хаамай сөпкө айаннаан уонна син киһибин диирэ чахчы киһи быһыылаах дуу диэх. Аны буолан итини этэр буоллаххына, мин бэйэм өйдүүрбүнэн билии түөрт өйдөбүлэ баар. Бастакы өйдөбүлэ ити ыйдас чиник тэһэбээстииллэр уота уобарастаан, бу чахчы саха төрүт билиитэ диэххэ сөп. Төһөнөн элбэх уобарастааххын даҕаны, бу уобараһы билэҕин да оччонон билиилээх, образованнай диэххэ ча нууччалыы киһи диэн аатыраҕын. Холобура, бары дойдубутун көннөрү орто туруу бараан дойду диэхпитин сөп, ону аҕыс иилээх, аҕалаах да диэн эбиэхпитин сөп, атааннаах, мөҥүөннээх, алаҕаркаан, тэтэгэркээн, хара тыа хаймыылаах, күөх тыа күрүөлээх, ник төһө бар этэн бары туруохха сөп. Онон дьэ былыр билии ааҕыллар эбитэ дииллэр. Эбэтэр чэ иннэ эмиэ доҕуһуоллаан этэр буоллахха, тоналҕаннаах ньурдаах туйаарыма куобутун ти Ойуунскайдыы эттэххэ, киирэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх, тахсар күн туналҕанын курдук тоналҕаннаах ньурдаах туйаарыма куода диэххэ сөп. Онон итинэн биһи билиибит киэҥ эйгэнэ көстөн иһэр буолуохтаах эбитэ буолуо. Иккис билиини чэ ити үөрүйэх сатабыл билиитэ диэн ааттыыллар. Ити Европа билиитэ. Кини иккис кэлэр ити бастакы Бүлүүнү уһуйуу билиитэ диэх диэххэ, онтон бу такайыы хатабыллары, үөрүйэхтэри билии билиитэ кэлэр. Онтон үһүс суол билии кэмэ кэлэр. Ол билиини теоретическай өйдөбүллэри биир күрүс өйгөр симии, сааһыланыы, наарданыы билиитэ. Бу орто үөрэхпит билигин үрдүк да үөрэхпит онон бара тураахтыыр быһыылаах. Өссө биир төрдүс уһулуччу билии баар. Бу буоллаҕына дьайар, хамсанар, тугу эрэ гынар кэмҥэр ол теоретическай өйдөбүлү бэйэн чинчийэн сонордоон да диэххэ дуу, оннук бэйэн тобулунар билииҥ, онтукан бу бастакы билиини кытта сибээстээх, онон бу бастакы уонна бу төрдүс билии бу чахчы хаха билиитэ уонна төрүт айымньыбыт онон суруллар эбит этэ. Олоҥхобут хаһан даҕаны төрүт аам уот ааныттан аан бастаан тугу кэпсиэхтээх, ханнык тугу тиэрдиэхтээх информациятын киһиэхэ кэпсии сатаабат. Ол иһин ноо диэн баар буолар. Ол иһин биир диалогка киирэн тиһэҕэр тиийэн дьэ оннук эбит дуу диэн. Онтон дьэ эмиэ хоно өрүү барда хаһсыҥааҥҥа диэри кэтэһии, ырытыһыы, билиҥҥи илэттэххэ рефлексия. Дьэ хайдах буолуон сөбүй, онтон хайдах буолуой диэн дьэ бииргэ тиийэн, тиһэҕэр тиийэн олоҥхоһут эрэ буолбакка көрөөччү, истээччи бары бииргэ онно кыттыһан дьэ уопсай өйдөбүлгэ, уопсай дьэ бу тиһэх бу эпизодка тиийэн кэлии буолар. Олоҥхо оннук эрэ буолар быһыылаах, импровизациялаах эрэ. Ол иһин биир куттал баар, чэ бу Олоҥхо театра хайдах булуой эбитэ буолуой, ол туһунан толкуйдуур буоллахха, биир куттала, куттала суох туох да суох, уонна үлэлээбэт эрэ киһи сыыспат дииллэр. Дьэ били нуучча тылын туттарбар тиийэбин, кыайан сатаан тылбаастаабаппын сахалыы. Устнай билии диэн баар дииллэр, уонна хоругунан билии баар диэн ааттыыллар. Еврейдэргэ Бу холобура биһиги эллэйбит айаннаан иһэн суругун-бичигин сүтэрбит диэн ааттыыр буоллахпытына, бу тыһыынчанан сылларга хоруктарын бичиктэрин, былыргы хоруктарын бичиктэрин илдьэ кэлбит омуктарга төрүт сокуоннара туора диэн ааттанар, ону араараллар. Устнай туора уонна письменнай туора диэн. Онно күн бүгүҥҥээҥин хаамы үөрэхтээх раввиннара этэллэр. Биһиги устнай туорабытын хаһан даҕаны хорукка киллэриэхпит суоҕа. Хорукка киллэрдэхпитинэ еврей буолан бүтүөхпүт диэн. Тоҕо буолуон сөбүй диэн толкуйдаан көрдөххө, оруна сүрдээх баһаам. Устнай билии саамай уратыта диэн кини тыыннаах хаалар баҕаттан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиллэн иһэр баҕаттан игин ыраас уус-уран формаҕа кубулуйар, игин ыраас дорҕоонунан киэргэтиллэр, игин ыраас образтарынан киэргэтиллэр, оччоҕуна эрэ умнуллубакка чопчу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ көһөн иһэр кыахтаах. Онтон мин бу билиибин урукка киллэрдим даҕаны бэйэм эппиэтинэһим сороҕун кумааҕыга сүктэрэн кэбиһэбин. Онон Бу санаабар умуннахпына, ситэ эппэтэхпинэ, бэйэм даҕаны, оҕом даҕаны кэнэҕэски да көлүөнэ дьоно син биир онтон тиийэннэр тугу эрэ булуохтара диэн. Ол оннук этническэй память диэн өйдөбүл сүттэр сүтэн иһэр, омук симэлийдэр симэйэн иһэр куттала баар буолар. Онон эти граждане мира диэн ааттанар дьэбириэйдэр сөпкө гыналлар эбит. Биһиги уонна билигин арыт сыыһа хамсаныахпытын баҕарабыт. Туох баар олоҥхобутун барытын письменнай сводка киллэриэхпит диэн ааттыыбыт. Наадалаан наад булуо, умнуллубатын диэн архыыпка мунньарга. Онтон ону хаамай уһулуччу кинигэбит, хомуурунньукпут ол тыла үҥэ үгэ үктэ сылдьыахха ити былыргы эмиэ еврейдэр золотой телестэрин биир метафоратын курдук көрдөхпүтүнэ иэдээни аҕалыахпыт кэнники көлүөнэлэрбит пакай даҕаны бу олоҥхо диэн холло сылдьар дьон буолан хаалыахтарын сөп дии саныыбын. Ону арыт оскуола даҕаны олоҥхо уруога диэн киллэрэ сатаатахтарына эмиэ ити же суолга үктэнэн бара туруу буолан халыан сөп. Онтон бу эмискэчэ хатан ити нууччалыы плавный переход диэн хатаабатын быһыылаах. Олоҥхо театрыгар эргиллэн кэлэр буоллахха музыка уонна өҥ тылы кытта кыттыһаннар биир эйгэҕэ киирдэхтэринэ ол онно сүрүн ньымата импровизация буоллаҕына, ол аата мин санаабар Олоҥхо театрыгар истээччи, көрөөччү оруола эмиэ сүрдээх улахан буолуохтаах, оччону туох эрэ дьикти баар буолуон сөп. Бу манна бу дьиҥэр былааһа бастакы буолбатах. Хаһан эрэ Василий Кандинскай диэн нуучча аҥардаах, коми аҥардаах киһи баар этэ. Ойуун Хыдьаана, ойуун удьуордаах худуоһунньук, абстрактное искусство биир аҕатыларыттан биирдэстэрэ диэн ааттааччылар. Гынан баран кини мин абстракционистпын буолбатахпын, мин ойуун өйдөбүллэрин кумааҕыга киллэрэбин, полотноҕа түһэрэбин диэн ааттыыр буолар этэ. Ол иһин ити кэлин тиһэҕэр хартыыналарын рамалар даҕаны быһыылара даҕаны дүҥүр быһыытын курдук буолан хаалбыттара. Бу киһи ити өҥү өҥтөн киирэн музыканы кытта холбоон, тылы кытта холбоон театральнай улахан действиелары оҥоруом дии сылдьан олтон олоҕо бүтэн хааллаҕа дии. Биһи киһи ону бу музыкаттан хаҕалаан тылга киирэн өҥө манна кыттыстаҕына оттон ол рок музыка света музыка диэн эмиэ баар буолааччы гынан баран ол көннөрү ол света музыка диэн эрэ буолбатах буолу өҥ эмиэ ритмнаах өҥ эмиэ этэр тыллаах онон ити барыта кыттастаҕына иһин туох эрэ интэриэһинэй баар буолуон сөп бу уроктан киирбитэ эмиэ оруннаах бу билигин оһо бу кини хайысхата хард рок тоһорохторун сөбүлээбэтилэр этно рок ыйын киллэрэ сатааччылар мин саныахпар рок уопсайынан композициянан композиция киэбинэн оонньонор рок көннөр барыта буолбатах композиция сиэринэн оонньонор рок чугас бу олоҥхо театрыгар арай онно импровизацията хомойуох иһин тылыгар эрэ буолбакка наар музыкатыгар эрэ буолааччы ону тылын импровизацията эмиэ кыттыстаҕына Иһин туох эрэ интэриэһинэй тахсыан сөп буолуо дии саныыбын. Онон оттон саха дьылҕата диэтэххэ, өйдөнөн турар бу мин эппитим барыта саха дьылҕатыгар сыһыаннааҕа биллэр. Тоҕо диэтэххэ, билигин аан дойду барыта технократическай цивилизация киирэн, аны ити мааҕын ааттаан аһарбыт түөрт билиим икки ити үөрүйэх хатабыл билиитинэн уонна теоретическай өйдөбүлү биир күдьүс төбөһүгэр симинии билиитинэн олорор цивилизация эстэр суолга кэлбитэ өйдөнөр. Онон бу эйдэс билиитигэр, уобарас билиитигэр, олоҥхо билиитигэр эргиллэн кэлэн, ол онтон тугу эмэ сүһэн ылар, ол онтон тыын ылан халҕанара, халҕана сатыыра өйдөнөр. Холобура, хайа баҕар омук, биһиэхэ эрэ буолбатах, туох баар омук эпоһын барытын тутулун ырытан көрдөххө, айантан ураты атын тутул хайа баҕар омук мин олоҕум философията, мин олоҕум муудараһа, мин олоҕум хаама-хаама хүмэтэ диэн ааттыыр айымньыта айантан атын сюжета, айантан атын композицията тутула суох. Ол аата чахчы олох диэн айан, айан үөрэҕэ диэн баар. Ол айан үөрэҕэ олоҥхо эрэ буолар.